Katik lokak ini apo? Belum ado, Yai. Oh, bejo yo. Ah, kamu ni. Iyo, cak mano ni? Alhamdulillah, dapat banyak jugo malam ini. Dapat pemasukan. Ha, ado. Anjak. Apo kamu ni, ha? Kadang-kadang betino. Bagus caknyo barang ni. Apo dio? Sini, sini. Tolong. Diamlah kalau kau nak selamat. Yai, bulu, Yai. Lah, kau jenggot. Bebulu. Nah, kiai ngantaknyo bulu yo. Ini bulu. Ini dari mana, Neng? Dari belanjo. Dari belanjo. Ini ada apa lagi di sini? Katik, Yai. Pantat ni boleh dipegang tak? Oh, jangan, Yai. Bukan urus. Pergi dah, pergi. Aduh, aku ya. Mantap juga dia. Mantap juga. Jadilah, dapat ini, eh. Jadilah. Oke, lanjut dong. Kita jaga lagi di sini. Biasanya banyak orang lewat sini. Iya, bener, ya. Terlanjak lagi. Lanjak lagi. Oke. Ya, aku belum naruh tangga di sini. Sabar, ya. Sabar. Istighfar. Astagfirullahaladzim. Kotak amal. Kita mbak. Eh, jangan, Yai. Ngapo? Iya, Yai. Kita bagi, Jo. Kita tak tahu, Pak Yai. Nah, bener, Yai. Risiko, Yai. Astagfirullah. Jaringan ya? Sikat ke lah, Yai. Siap, Yai. Anjaklah. Nah, ada kotak amal. Iya. Terus sedekah dulu. Iya, benar. Ah, jangan ini. Belanjo, pengumuman itu belanjo. Oh, iya. Yang ini be, ngurangi dosa kita. Iya, dulu galak maling, kotak amal. Aduh, telepon. Oh, telepon. Oh, mama. Iya, Ma. Heeh. Iya, kagek apa belanjo ya? Ya. Kagek apa belanjo, oke. Heeh. Ya, Ma, ya? Sudah ya, malam sholat dulu. Ah. الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الفلاح. قد قامت الصلاة، قد قامت الصلاة. Ya, ya. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله. Rapatkan safnya. Ini malah aku tadi. Dapat apa kita? Lumayan ya hari ini ya. Ada HP. Sip. Apa lagi? Dompet. Ah, mantap itu. Pesta malam ini ya. Pesta kita malam ini. Iya. Cuman masih kurang, Jo. Bagi tiga ya, dak pacak itu. Mangkonyo, cari lagi mangsa. Iya, mana lagi nih? Iya. Ai, cak ado wong ya. Ah, ado wong pulo. Mano ini? Ai, nak lewat di kaki no, no sekapnyo aku. Ada macam bela. Bismillah. Anjak ke, Yat? Anjak. Loh. Dari mana kau? Nak nyopet, Yai. Ai, nunggu kau. Ai, ai, dapat apa, Yai? Inilah. Untuk nambah, yuk. Kita hitung kagek. Ya. Anjak. Mana, Yai? Mana, Yai? Tak ada anjak tu. Anjak. Ayo. Berapo? Hah? Duit, duit, duit. Ambil, sip, pegang, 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 pegang. Mano lagi, mano lagi? Dak mungkin dak katek. Cari, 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 cari. Oh. Ah, ya, ya, ambek lah, ya. Sip, bagus. Ada lagi dak ini? Ada lagi dak? Cari. Bongkar, bongkar, bongkar. Ya sudah. Bagus, hebat. Keren, keren, keren. Ah, Yai, bagilah, Yai, hasil tadi, Yai. Bagi dulu dong. Jingok sendal kamu tu. Ada buruk galo. Kita balik sendal dulu. Ah, jadilah, Yai, aku, Yai. Nak balik, Yai. 5.000. Jadilah, eh. Ah. Aku keluar, geng. Assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum. Yai, ngapo, Yai? Yai. Yai. Batu ini, ye, untuk kau. Ini untuk mak kau unjuk be, ye. Nah, aku lupo ambek sendal untuk wong rumah aku. Kamu tunggu sini, eh. Ye, aku dewek ambil. Ye, ye, ye. Sendal aku lagi ke kombat. Oh, sendal bebek. Yai, sabar, Yai. Ini bulan puaso. Allah tu Maha Pemaaf, Yai. Nah. Mintalah maaf samo Allah banyak-banyak. Minta maaf samo wong tuo. Bener. Mantap. Allah tu Maha Pengampun, ya, Yai. Yai, ado apo, Yai, kau tu, Yai? Jangan, Bang, perasaan aku, Yai. Nah, Yai, habis kau, Yai, balik nian, tak cek nian, Yai. Tak melok-melok aku, Yai, dak nian, Yai. Tenang. Kamu di belakang aku, be. Ya, ayolah, Yai, duluan lah, ya. Yai. Mano budak-budak ini? Ayo sini, sini. Ayo, ayo, laju lah, Yai. Nah, kau sini, sini. Tak galak, Yai, lagi kena marah. Ayo, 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 sini, sini. Ayo, tanya ini, Bang. Ayo. Si kau ini ngapain kau sini? Cepat keluar, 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 keluar. Dari mano? Biaso, Ma. Nyari duit. Duduk. Duduk. Duduk dulu. Duduk. Kamu ni katek keruan nian ni. Sebentar lagi nak bulan puaso. Masih kamu nak jadi preman? Ambek-ambek duit wong, ha? 千鳥光剣。 Iyo, Ma. Iyo, Ma. Ampun, Ma. Nah, itu dikit. Yang namonyo bulan puaso ini bulan penuh ampunan, bulan yang diridhoi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, ye. Mako kau banyak doso, bertobatlah kau. Itu cocok kau pakai. Jatah. Apo dio? Jatah lah. Ini boleh ngembat. Ya, dak apo-apo lah. Sekali ni bae lah. Iyo, besok jangan lagi, eh. Bukannya aku sedih tu. Tadi dijuru rumah ni belanjo. 100.000, ini 5.000 untuk nyelengi. 100.000 tadi tu termasuk celengan. Salah kau ni.